الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-моаршал да бусалба нахага. Ер къамаьл Кадыров Рамзанга да. Хьажал, Рамзан, хьалха дӀаяха йолча хана, хьалха лаьттаца къовсам болча хана, цул тӀехьагӀа цхьа Вайлдберриз яхача бизнеса тӀагӀолла дукха во къамаьлаш даьд Ӏа гӀалгӀай къамах лаьца. Из Ӏа дича наха теркал ца веш витав хьо, Даьллахьа. Ӏовдала саг ва-кх ер, Ӏовдала сагаца фу дувцаргда Ӏа яхаш, наха духьал къамаьл ца деш, хьай теркал ца веш мел вита, кхы а дукхагӀа, кхы а дукхагӀа соввувлаш, хӀанз тӀехьарта цхьа керда къамаьл даьд Ӏа, гӀалгӀаша нохчашта гӀо даь дац, гӀалгӀаша дий хьона хьал тоаденна, кхыдари, кхыдари яхаш цхьа хӀамаш дувцаш ва. Хьанна хьанна гӀо даь дарий, даь дарий, даь децарий яхаш, из кӀезига къамаьлаш де валац со. ГӀо даьчунна хов хьанна хьанна гӀо даьд, из дувцал къамаьл дац. Бакъда хьога ала дар са. Хьажал, Рамзан, тхона хьо малув хац мотташ деш да Ӏа из къамаьл. Цу нохчий къама духьал хьай моастагӀчунга а ваьнна хьо леташ волча хана, тхоашта мугар деш, гӀо деш хьадаьхкад тхо нохчий къаман, тхоай вежарашта. ХӀанзчул тӀехьагӀа доагӀаргдолаш да, иншааллахӀ, хьона тхона юкъе цӀур болалургбац. Хьай цхьа политически амбицеш йолаш цига моттий, цхьа гулбаь, цу БатӀал-Хьажий мурдаш ба яхаш, цу БатӀал-Хьажий мурдаш болча наха тӀехьа совбаьнна, цхьа нах ба Ӏа цига кхестабеш, цхьа собар, бобар яхаш, цхьа нах ба Ӏа гулбаь, кхоана уж нах хьайна накъабалар сатувсаш, ГӀалгӀай мехка уж сателлиташ дӀаоттадаь, цу ГӀалгӀай мехка хьай доал дергда мотташ. Бакъда, иншааллахӀ, моаршо еш гӀалгӀай дийна мел болча хана, хьо мо болаш бола къонахашка ГӀалгӀай мехка, иншааллахӀ, доал дайтаргдац хьона. Хьо гӀазкхий чиновник ва хьо. Хьай чиновник хиларга хьежжа, хьай чиновничий болх беш дӀавала веза хьо. Хьай гӀазкхий чиновник волга ха а ховш, деррига нохчий къаман къамаьлаш ца а деш, хьо нохчий къаман цӀерагӀа къамаьл дилла аргӀа йолаш саг вац хьо. Цудухьа хьай болх а беш, шортига дӀавала, гӀалгӀай къаман оагӀорахьа дий хьона къамаьлаш ца деш. ИншааллахӀ, хьал хувцалу, хьал Сире вагӀаш вола Башара моттацар ше иштта хьале кхаьча, ше вада дӀаваха везаргва аьнна. Иштта дий хьона ваха моттиг йоацаш вусаргва хьо. Оаха хьогара хӀама хатта ца дезаш, хьа къаман юкъе болаш бола нохчий къонахаш тхога тхишка хьакхоачаргвац хьо, хӀана аьлча дукха даьд Ӏа зулам, дукха даьд Ӏа Ӏазап. Цу нохчий къаман дукха зулам даь саг ва хьо. Цудухьа ер къамаьл дар бахьан дац хьона, ер къамаьл тӀа а лаьца, Ӏа цхьа масал эцаргма дий аьнна, укхунах Ӏа цхьа анализ ергма йий аьнна, ер къамаьл деш да хьона тхоай нохчий вежарашка, Ӏа деш дола къамаьл деррига нохчий къаман оаха тӀалоацаш доацилга белгалдеш. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-моаршал да бусалба нахага. Ер къамаьл Кадыров Рамзанга да. Хьажал, Рамзан, хьалха дӀаяха йолча хана, хьалха лаьттаца къовсам болча хана, цул тӀехьагӀа цхьа Вайлдберриз яхача бизнеса тӀагӀолла дукха во къамаьлаш даьд Ӏа гӀалгӀай къамах лаьца. Из Ӏа дича наха теркал ца веш витав хьо, Даьллахьа. Ӏовдала саг ва-кх ер, Ӏовдала саг.